Kekuatan saya yang hebat, nicht weil ich so stark bin, tetapi kekuatan Tuhan yang bekerja luar biasa dalam hidup saya sondern weil Gottes Stärke in meinem Leben wirkt dan semua orang yang telah mendoakan saya. und weil alle Menschen schon für mich gebetet haben. Es brodelt im größten Inselstaat der Welt. In vielen Regionen des Landes ändert sich das Klima von Toleranz. Der charakteristische Insel-Islam droht zu verschwinden. Ausländische Kräfte mit einer islamistisch-extremistischen Agenda setzen sich durch. Die Radikalisierung wächst besonders unter den Jugendlichen. Statt in den Moscheen holen sich immer mehr Jugendliche ihr Wissen über den Islam im Internet. Islamprediger mit extremistischen Lehren gewinnen immer mehr Einfluss. Viele von diesen wünschen sich eine Situation wie in der halbautonomen Provinz Aceh auf der Insel Sumatra, wo die Scharia, das islamische Recht, durchgesetzt wird. Extremistische Gruppen betrachten Christen als Feinde und greifen deshalb Kirchen oder christliche Veranstaltungen an. Besonders während großer Feiertage wie Weihnachten oder Ostern werden Kirchen stärker bewacht, da es in der Vergangenheit bereits Selbstmord- und Bombenanschläge gab. Wie das Attentat am 28. März 2021, bei dem 20 Menschen verletzt worden sind. Unter anderem Wiener. Stell dir vor, du gehst am 28. März 1921 mit 2 Freundinnen in einen Gottesdienst am Palmsonntag. Und du bist so dankbar, dass du Gottesdienst feiern kannst und plötzlich von einer Sekunde auf die andere wird dein Leben komplett verändert. Weil während du dort bist und gerade draußen stehst und dich freust, dass Jesus dich so ermutigt hat, sind im selben Moment Selbstmordattentäter des IS unterwegs, um die Gemeinde Jesus zu zerstören. Was bedeutet das, wenn von einer auf die andere Sekunde dein Leben völlig auf den Kopf gestellt wird? Wir haben eine junge Frau, die ein Opfer eines Selbstmordattentats war, die jetzt hier auf die Bühne kommen wird gleich. Sie heißt Wiener und sie ist für mich ein Zeugnis von dieser Auferstehungskraft, von dieser Überwindungskraft, die Jesus uns zugesagt hat. Begrüßt ganz herzlich mit mir Wiener aus Indonesien, Wiener und Katja. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Vina. Saya berasal dari Indonesia. Hallo zusammen, ich möchte mich kurz vorstellen. Mein Name ist Fina und ich komme aus Indonesien. Indonesia adalah negara yang sangat indah dan rumah bagi 287 juta jiwa. Indonesien ist ein wunderschönes Land und ein Zuhause von 280 Millionen Menschen. Orang-orangnya sangat ramah, murah hati, dan bersahabat. Die Menschen dort sind sehr freundlich und zuvorkommend. Indonesia merupakan negara Muslim terbesar di dunia, tetapi Indonesia bukan negara Islam. Indonesien beherbergt die meisten Muslimen auf der ganzen Welt, aber es ist kein islamischer Staat. Indonesia juga menjadi rumah bagi pemeluk agama lainnya, Indonesien ist auch ein Zuhause von vielen anderen Religionen, seperti Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, dan Konghucu. für Christen, für Katholiken, Buddhisten, Hinduisten und auch für den chinesischen Glauben. Namun sungguh sangat disayangkan, Aber es ist sehr schade. 10% orang-orang percaya tidak diterima baik oleh sekelompok Islam yang radikal. 10% der Gläubigen werden nicht von radikalen islamistischen Gruppen angenommen. Mereka terus menghadirkan banyak tantangan, Sie begegnen vielen Hindernissen. seperti melarang pembangunan gereja, Es wird verboten, Kirchen zu bauen, melarang beribadah di rumah-rumah, sich in den Gruppen zusammenzutreffen zum Gottesdienst zu Hause. dan bullying terhadap siswa Kristen yang bersekolah di sekolah negeri. Und auch in den Schulen werden manche Christen Opfer von Mobbing. Dan yang sangat ekstrim dan menyedihkan adalah pengeboman gereja yang terjadi 10 tahun terakhir.
Und das Extremste und das Schlimmste sind eben die Bombeneinschläge auf die Kirchen in den letzten 10 Jahren. Saya adalah salah satu korban bom gereja Ich bin einer der Opfer dieser Bombeneinschläge. pada tanggal 28 Maret 2021. Am 28. März 2021. Waktu itu saya sedang berkuliah di salah satu kampus kesehatan dan umur saya baru 21 tahun. Zu der Zeit war ich 21 Jahre alt und ich habe Gesundheitswesen studiert. Waktu kejadian awal kami sedang beribadah. Am Anfang waren wir einfach nur in dem Gottesdienst. Saya bersama kedua teman saya. Ich war mit 2 meiner Freundinnen dort. Setelah ibadah itu berlangsung, kami hendak pulang. Danach waren wir bereit, nach Hause zu gehen. Dan ketika sedang menunggu Grab di depan gereja, Und als wir auf unser Taxi gewartet haben, tiba-tiba terjadi ledakan. war plötzlich die Explosion. Waktu ledakan itu terjadi, saya hanya menutup mata saya. Als es explodiert ist, habe ich einfach nur meine Augen geschlossen. Dan kacamata saya waktu itu jatuh, Meine Brille ist weggeflogen dan saya tiba-tiba kaget. und ich habe mich sehr erschrocken. Ketika saya membuka mata saya, Als ich meine Augen öffnete, awalnya saya berpikir bahwa itu ledakan berasal dari tiang listrik. ich dachte, es wäre ein Kurzschluss vom Strom. Tetapi saya melihat di sekitaran saya, Aber um mich herum habe ich gesehen, potongan tubuh sudah berserakan. da waren ganz viele menschliche Körperteile um mich herum. Saya merasa sangat kesakitan dan terbakar. Ich habe einen großen Schmerz gespürt am Körper und Verbrennungen. Karena jarak saya 1,5 meter dari ledakan. Denn ich stand nur 1,5 Meter von der Explosion entfernt. Saya menatap gereja yang baru selesai, saya berdoa. Ich habe gebetet Dan dalam hati saya berkata, Tuhan, apa yang terjadi? und ich habe Gott gefragt, Gott, was ist passiert? Kami dilarikan ke rumah sakit terdekat dari gereja. Wir sind direkt ins Krankenhaus gekommen Dan saat itu berita sudah mulai tersebar di mana-mana. und die Nachrichten waren schon überall. Waktu keluarga saya mendengar, mereka sangat syok. Als meine Familie es hörte, waren sie sehr schockiert. Karena berita bahwa saya mengalami kecacatan, yaitu patah kaki. Denn sie haben gehört, dass mir ein Bein fehlte. Dan saya dirujuk ke rumah sakit Und als ich im Krankenhaus war, untuk melakukan operasi karena ada serpihan tubuh yang tertancap. sollte ich operiert werden, denn es gab Metallstücke in meinem Körper. Luka bakar saya kurang lebih 90%. Und 90% meines Körpers waren verbrannt. Luka bakar saya pada daerah wajah, Ich hatte Verbrennungen am Gesicht, leher, am Hals. dada saya tertancap 3 serpihan besi sedalam 3 cm. In meiner Brust waren 3 Metallstücke, ca. 3 cm lang. Kaki, An den Beinen hatte ich Verbrennungen. kedua paha saya tertancap serpihan Und besi ich, sedalam 3 cm. und ich hatte auch Metallstücke in meinen Oberschenkeln. Dan yang paling parah adalah kedua tangan saya. Und am schlimmsten war es an meinen beiden Armen. Saya waktu itu secara tiba-tiba sangat kaget. Und ich war wirklich sehr erschrocken. Saya juga syok karena waktu itu saya sudah mau menghadapi ujian akhir. Ich hatte gedacht, ich habe noch Prüfungen vor mir. Dan itu pertama kalinya saya harus dioperasi. Und es war das erste Mal, dass ich operiert wurde in meinem Leben. Saya berdoa kepada Tuhan, Ich habe zu Gott gebetet. Tuhan tolong berikan kekuatan buat saya. Gott, hilf mir und gib mir Kraft. Saya tahu ini berat, Ich weiß, es ist schwer. bahkan saya sudah tahu apa efek dari luka bakar. Und ich weiß auch, was die Effekte sein werden von den Verbrennungen an meinem Körper. Setelah dioperasi, saya dipindahkan ke ruang ICU. Nach der Operation kam ich in die Notaufnahme. Saya dirawat kurang lebih 8 hari. Man hat mich dort für 8 Tage lang versorgt. Saya hanya tidur dan berteriak kesakitan, bahkan menangis setiap saat. Ich habe dort nur geschlafen und geschrien und geweint. Ketika selesai operasi waktu itu, Und während der Operation saya tidur dan saya bermimpi bahwa Tuhan datang dalam mimpi saya dan mendorong saya di atas kursi roda. und nach meiner Operation habe ich geschlafen und ich habe geträumt, dass ich im Rollstuhl war und dass Gott mich von hinten anschiebt. Dan cahaya dari Tuhan itu mengenai semua tubuh saya. Und die hellen Strahlen gingen von ihm aus und haben meinen ganzen Körper umhüllt. Dari situ saya yakin bahwa saya tetap akan sembuh. Und da war ich sicher, ich werde geheilt.
walaupun saya pasti akan cacat. Aber ich wusste auch, ich werde Behinderungen haben. Saya bersama teman saya di dalam satu ruangan. Ich war mit meinen Freunden in einem Raum. Ketika kami merasa kesakitan, kami selalu bergantian untuk berdoa. Und wenn wir uns abgewechselt haben mit dem Schmerz, dann haben wir uns auch abgewechselt, füreinander zu beten. Dan menyanyikan lagu rohani. Und wir haben zusammen gesungen. Dan pada hari Kamis, saya harus melakukan operasi yang kedua. Und an dem Donnerstag hatte ich meine nächste Operation. Waktu itu operasinya sore hari. Das war am Nachmittag. Dan saya tahu besok adalah wafat dari Tuhan Yesus. Und ich wusste, am nächsten Tag wird Jesus gekreuzigt. Jam 3 subuh setelah anti nyerinya hilang, saya mulai merasa kesakitan. Und als die Schmerzmittel, als sie keine großen Auswirkungen mehr hatten, habe ich großen Schmerz verspürt. Bahkan saya hanya tidur dan menangis dan berteriak, Tuhan tolong saya. Ich habe geschrien und geweint und gesagt, Gott, hilf mir. Dan itu berlangsung secara 1 hari full. Und das ging einen Tag lang so. Saya bilang, Tuhan, jika Tuhan mau saya menderita bersama dengan Tuhan, tolong berikan kekuatan. Und ich habe gesagt, Gott, wenn du möchtest, dass ich mit dir leide, wie du am Kreuz gelitten hast, dann gib mir die Stärke. Dan posisi ternyaman saya saat itu adalah dengan menaikkan kedua tangan saya seperti begini. Und die angenehmste Position war für mich eben, wenn ich meine Hände hochgehoben habe. Dan saya merasa posisi itu sama seperti Tuhan waktu wafat di salib. Und ich hatte wirklich das Bild, das war so wie als Jesus am Kreuz hing mit seinen Händen. Dan saya dipindahkan ke ruang perawatan. Und ich kam in einen anderen Raum. Kurang lebih 22 hari saya dirawat. Dort hat man mich circa 20 Tage lang versorgt. Saya harus memulai dari awal. Und ich musste von vorne anfangen. Saya mulai belajar untuk duduk, Ich habe gelernt, wie man sitzt, belajar memegang sesuatu, wie man etwas anfasst, belajar berdiri dan berjalan. wie man steht und wie man geht. Saya merasa bahwa saya seperti anak bayi yang baru keluar dari kandungan seorang ibu. Ich habe mich gefühlt wie ein Baby, das alles noch einmal lernen musste. Dan itu membuat saya sangat frustasi berat. Und ich war sehr frustriert. Saya membuat penolakan. Ich habe mich selbst abgelehnt. Saya bilang, Tuhan, saya tidak mau cacat di usia muda. Ich habe gesagt, Gott, ich möchte nicht behindert sein, so jung noch. Karena saya tahu perjalanannya sangat berat. Denn ich wusste, der Weg wird sehr schwer sein. Saya juga pernah berpikir Ich habe mir auch gedacht, bahwa satu saat saya harus siap menerima penolakan dan penghinaan. dass ich mich auch vorbereiten muss, dass die Leute mich in der Zukunft ablehnen oder sich sogar über mich lustig machen. Karena kecacatan fisik yang terlihat tidak diterima baik oleh semua orang. Vielleicht wird meine physische Kondition nicht von den Leuten angenommen. Dan pada waktu itu juga saya divonis oleh dokter bedah Und man hat mir auch gesagt, bahwa wajah saya tidak akan kembali seperti semula. dass mein Gesicht nicht mehr so aussehen wird, wie es davor aussah, Karena luka bakarnya yang cukup parah. wegen den Verbrennungen. Itu lebih-lebih membuat saya sangat frustasi. Und das hat mich nur noch mehr frustriert. Saya bilang, Tuhan, apa rencana Tuhan sebenarnya? Ich habe Gott gefragt, Gott, was ist dein Plan? Saya bertanya-tanya dengan sangat penasaran. Ich habe ihn wirklich gefragt und ich wollte wirklich wissen. Dan ketika saya keluar dari rumah sakit, Und als ich aus dem Krankenhaus kam, perlahan saya mulai menyadari dan mengerti da habe ich langsam verstanden, bahwa Tuhan sedang tidak menyakiti saya, dass Gott mich nicht verletzt hat, tetapi Tuhan sedang membentuk hidup saya. sondern er formt mich. Saya juga selalu teringat bahwa ketika saya berdoa, Und immer im Gebet denke ich auch daran, bahwa saya selalu berkata bahwa Tuhan pakai saya untuk menjadi berkat bagi orang lain. dass ich sage, Gott nutze mich, dass ich ein Segen sein kann für andere Menschen. Saya berpikir bahwa berkat itu melalui pelayanan saya di rumah sakit. Ich dachte, dass ich ein Segen werde durch meinen Dienst im Krankenhaus. Tetapi perjalanan itu membawa saya sampai bisa berdiri di sini. Aber der Weg hat mich sogar bis hierher gebracht. Dan perjalanan itu sangat tidak mudah. Und der Weg hierher war nicht einfach. Ketika orang tua memutuskan bahwa saya tidak harus melanjutkan kuliah karena harus fokus kepada pengobatan. Und meine Eltern sagten sogar zu mir, dass ich mit dem Studium aufhören soll, damit ich mich auf meine Genesung konzentrieren kann. Saya meyakinkan diri saya bahwa saya bisa. Aber ich habe mir selbst gesagt, nein, ich schaffe das. Dan satu-satunya orang yang menguatkan dan mempercayai saya adalah ibu saya. Und die Person, die am meisten an mich geglaubt hat, war meine Mutter. Ibu saya bilang, kamu bisa melewati semuanya. Sie hat zu mir gesagt, du schaffst das, du kommst da durch. Dan waktu itu saya bertemu dengan teman-teman yang sangat baik. Und ich hatte auch viele gute
Freunde um mich herum. Mereka mendukung pemulihan saya. Sie haben mir bei meiner Genesung geholfen. Ketika saya mau ke rumah sakit untuk melakukan praktek, Wenn ich ins Krankenhaus musste für Therapien, saya sangat merasa kesulitan. das hat sich für mich sehr schwierig angefühlt. Setiap jam 4 subuh saya sudah harus bangun. 4 Uhr morgens musste ich schon aufstehen. Saya harus memakai rambut palsu karena waktu itu kepala saya dibotak. Ich musste eine Perücke tragen, denn mir wurden meine Haare abrasiert. Dengan alasan bahwa agar tidak terjadi terjadi infeksi pada bagian daerah wajah. Meine Haare wurden mir abrasiert, damit keine Infektionen entstehen in meinem Gesicht. Saya harus menggunakan sarung tangan. Ich musste Handschuhe tragen, Karena mau dan tidak mau saya harus bersentuhan juga dengan pasien. denn ich musste auch andere Patienten berühren. Dan itu membuat saya juga ragu bahwa saya bisa atau tidak. Und das hat mich wirklich zum Zweifeln gebracht, schaffe ich das oder nicht? Saya bertanya, Tuhan, apakah saya bisa menolong orang atau malah sebaliknya saya yang terkena infeksi? Ich habe mich gefragt, Gott, kann ich wirklich anderen helfen oder führt das nur dazu, dass ich selber eine Infektion bekomme? Tetapi saya pelan-pelan mulai menyadari Aber mir wurde langsam klar, bahwa semua proses itu saya bisa melewatinya. dass ich durch diesen ganzen Prozess durchkommen kann. 2 tahun keloid itu dia bertumbuh dan sangat terasa sakit. Narbenwülste sind entstanden und es hat sehr weh getan. Ketika keloid itu terasa sakit, ibu saya sering membalut tangan saya dengan kain. Und meine Mutter hat sie mir oft umwickelt mit Stoff, Agar saya bisa menulis, membuat tugas saya. damit ich schreiben konnte und meine Arbeiten erledigen konnte. Dan saya melakukan berbagai macam operasi. Und ich hatte so viele Operationen, Mulai dari operasi jari saya. von meinen Fingern. Waktu itu saya pernah juga dibilang sama dokter bahwa bisa jadi tendonnya putus. Der Arzt hat mir auch gesagt, es kann sein, dass deine Nerven und alles sich hier abreißt während der Operation. Tetapi saya berdoa, Tuhan tetap adakan mujizat dalam perjalanan saya. Aber ich habe gebetet, Gott, lass ein Wunder geschehen auf meinem Weg. Saya tahu bahwa ini berat Ich weiß, es ist schwierig, dan saya tidak bisa sendiri memikul salibnya. aber ich kann dieses Kreuz nicht alleine tragen. Tetapi saya percaya kekuatan Tuhan ada setiap hari dalam perjalanan saya. Aber ich glaube, seine Stärke ist jeden Tag hier mit mir auf meinem Weg. Dan pada akhirnya saya bisa mulai menerima keadaan saya. Und letztendlich konnte ich meine Situation annehmen. Dan saya mulai beradaptasi dengan lingkungan sekitar. Und ich habe mich an meine Situation angepasst Dan juga melakukan beberapa operasi yang cukup sulit. und auch viele Operationen gehabt, die sehr schwierig waren. Karena saya mengalami kontraktur pada bagian tangan kanan dan jari telunjuk kanan. Denn ich hatte Kontraktur an meinem Arm und an meinem rechten Zeigefinger. Satu-satunya kulit yang bisa diambil adalah dari kulit paha saya. Und die einzige Haut, die entnommen werden konnte, war die Haut an meinen Oberschenkeln. Waktu itu ibu saya bertanya kepada dokter, Und meine Mutter hat den Doktor gefragt, apakah kulit dari tubuh bisa diambil dari kulit ibu saya? kann meine Tochter nicht meine Haut nehmen? Tetapi dokter bilang tidak bisa, hanya satu-satunya kulit saya yang bisa ditempel. Aber der Arzt hat gesagt, nein, das geht nicht, das muss ihre eigene Haut sein. Karena ibu saya tahu bahwa saya cukup merasa sangat kesakitan setiap hari. Denn meine Mutter wusste, welchen Schmerz ich jeden Tag erleiden musste. Operasi itu berlangsung sekitar 8 jam dan saya mengalami pendarahan. Die Operation dauerte 8 Stunden und ich hatte Blutungen. Dan saya berdoa kepada Tuhan, Tuhan adakan mujizat dalam hidup saya lagi. Und ich betete wieder, Gott, lass ein Wunder geschehen in meinem Leben. Dan ketika dokter membuka luka operasinya, kulit yang ditempel berhasil hidup. Und als das Verband abgenommen wurde, hat der Arzt gesehen, das war eine erfolgreiche Operation. Dan saya benar-benar yakin bahwa iman saya diuji, tetapi Tuhan tetap bekerja luar biasa daripada apa yang saya pikirkan. Und ich habe wirklich gespürt, dass mein Glaube geprüft wurde, aber dass Gottes Kraft stärker ist und dass er mir dabei helfen wird. Setelah saya selesai berkuliah, Und nach meiner Studienzeit saya pernah bekerja pada sebuah kampung yang sangat kecil. habe ich an einem kleinen Ort gearbeitet. Saya memiliki pasien yang sudah mengalami kebutaan sekitar 20 tahun. Ich hatte einen Patienten, der schon 20 Jahre lang blind war. Saat itu dia akan melakukan operasi mata. Und er hatte zu dieser Zeit eine Operation an seinen Augen. Tetapi dia tidak yakin karena gula darahnya selalu tinggi. Aber er war sich nicht sicher, denn sein Blutzucker war immer sehr hoch. Waktu saya memeriksa yang terakhir kalinya, Als ich ihn
zum letzten Mal untersucht hatte, gula darahnya tuh sangat cukup tinggi. war sein Blutzucker wirklich sehr hoch. Dan ketika saya lihat di dalam tas saya ada sebuah obat. Und ich habe in meiner Tasche eine Medizin gesehen. Dan saya berikan obat itu kepada dia. Und ich habe sie ihm gegeben. Dan saya bilang, minum dan yakin. Saya hanya bekerja sesuai tugas saya. Tetapi Tuhan yang bekerja dalam diri Anda. Und ich habe gesagt, trinke die Medizin und sei dir sicher, ich kann dir nur so weit helfen, aber Gott wird dir helfen. Dan ketika besok dia mau operasi, Und am nächsten Tag wurde er operiert Tuhan melakukan mujizat. und Gott hat ein Wunder in seinem Leben gewirkt. 20 tahun penantian dia untuk melihat, akhirnya dia bisa melihat. Und nach 20 Jahren blind sein, konnte er endlich wieder sehen. Dan ketika dia bertemu dengan saya, Und als er mich traf, dia merasa sangat senang. war er sehr glücklich, Karena dia baru pertama kali melihat saya dengan jelas. denn er hat mich zum ersten Mal wirklich sehen können. Dia sangat berterima kasih kepada saya. Er war sehr dankbar. Tetapi saya bilang, jangan berterima kasih kepada saya hanya bekerja melalui perantaraan Tuhan. Aber ich habe gesagt, sei nicht dankbar zu mir, sei dankbar zu Gott, denn ich tue nur das, was Gott mir sagt. Kurang lebih selama 5 tahun, Und nach 5 Jahren saya melakukan operasi sebanyak 16 kali. und in den letzten 5 Jahren hatte ich 16 Operationen. Dan itu sangat tidak mudah. Das war nicht einfach. Kadang saya masih ragu dan bertanya kepada Tuhan, Manchmal hatte ich Zweifel und hatte Fragen an Gott. Tuhan, apa perjalanannya ke depan? Gott, wie wird meine Zukunft aussehen? Kira-kira kehidupan saya ke depan bagaimana? Wie wird das sein für mich? Kira-kira masa depan saya bagaimana? Wie wird meine Zukunft sein? Karena umur saya masih muda. Denn ich bin noch so jung. Tetapi di dalam keraguan itu saya tetap berdoa Aber selbst in meinen Zweifeln habe ich nicht aufgehört zu beten, agar Tuhan tetap menyertai saya dass Gott mich weiterhin beschützt. dan saya tidak melakukan hal-hal di luar kendali saya. Und ich tue alles, was dem Willen Gottes entspricht. Karena saya tahu bahwa biasanya dalam keadaan begini orang bisa bunuh diri. Denn ich weiß, andere Menschen in meiner Situation, die hätten sich vielleicht selbst das Leben genommen. Tetapi ketika saya merasa bahwa saya tidak bisa saat itu, Aber wenn ich denke, ich schaffe es nicht mehr, atau salib itu sangat terasa berat, oder wenn das Kreuz zu schwer ist für mich, saya berdoa. dann bete ich. Karena saya tahu satu-satunya penyertaan Tuhan yang bisa menguatkan saya Denn ich weiß, nur Gott kann mich stärken, untuk melewati setiap perjalanan saya. um das Ganze zu überstehen. Saya juga pernah operasi pasang implan Ich hatte auch mal eine Operation, wo pada jari telunjuk kanan saya. ein Implantat eingeführt wurde an meinem Zeigefinger. Bahkan sampai saat ini hasilnya belum terlihat. Und auch bis heute sieht man das Ergebnis noch nicht wirklich. Tetapi saya tetap bersyukur. Aber ich bin trotzdem dankbar. Implan terpasang, saya masih bisa pergi ke rumah sakit untuk bekerja. Trotz des Implantats konnte ich weiterhin im Krankenhaus arbeiten. Saya masih bisa mengetik, Ich konnte weiterhin tippen, walaupun tangan kanan saya tuh masih terbalut perban. auch wenn ich ganz viele Verbände um meine Hände und meinen Arm hatte. Ketika ditanya apakah saya merasa kesakitan, Und als man mich fragte, ob ich Schmerzen gespürt habe, saya selalu bilang tidak. habe ich immer gesagt, nein. Tetapi kesakitan itu saya simpan dalam hati dan saya berdoa. Ich habe den Schmerz einfach nur in meinem Herzen gehabt und ich habe gebetet. Tuhan tetap berikan kekuatan buat saya. Gott, gib mir weiterhin Stärke. Hari-harinya pasti sulit dan tidak mudah. Die Tage sind nicht einfach, Tetapi penyertaan Tuhan yang akan selalu menguatkan saya. aber dein Beistand wird mich weiterhin stärken, Gott. Saya tahu keadaannya sangat sulit, Ich weiß, die Situation ist sehr schwierig, apalagi usia yang sangat muda. vor allem, weil ich noch so jung bin. Itu membuat kita sangat-sangat frustasi. Das ist wirklich ein sehr frustrierendes Gefühl. Membuat penolakan. Diese Ablehnung. Saya tidak mau, Caca, Tuhan, usia saya masih muda. Ich habe mich selbst abgelehnt und gesagt, Gott, ich will nicht behindert sein. Dan pada akhirnya pelan-pelan saya mulai menyadari. Und langsam wurde mir wirklich klar, Dan saya mengerti rencana Tuhan dalam setiap proses hidup saya. ich konnte verstehen den Prozess Gottes in meinem Leben. Karena apa yang saya imani, Tuhan juga beserta saya. Denn ich glaube daran, dass Gott an meiner Seite ist. Saya pernah ditanya apakah saya butuh psikolog. Und man hat mich auch mal gefragt, ob ich psychologische Saya Hilfe bilang brauche. tidak, saya tidak butuh psikolog. Ich habe gesagt, nein. Saya bahkan ditawar berulang-ulang. Man hat es mir öfters vorgeschlagen. Saya bilang iman saya butuh Tuhan. Ich sagte, für meinen Glauben, ich brauche nur Gott.
Saya tidak butuh psikolog. Ich brauche keine psychologische Hilfe. 5 tahun saya bisa mengontrol diri saya dan mengontrol pikiran bahkan jiwa saya sendiri. 5 Jahre lang konnte ich mein Herz und meine Seele und meine Gedanken kontrollieren. Saya juga merupakan salah satu korban yang memberanikan diri untuk bertemu dengan pelaku. Ich bin auch einer der Opfer, die sich getraut hat, den Tätern zu begegnen. Kebetulan mereka ini bukan pelaku langsung. Sie waren nicht die Haupttäter, Mereka adalah orang-orang yang bekerja di belakang layar. sie waren die, die hinter den Kulissen gearbeitet haben. Jumlah mereka sekitar 40 orang. Es waren ca. 40 Personen Dan itu mereka semua belum bebas. und sie waren alle noch in Gefangenschaft. Kebetulan kami bertemu dalam satu momen. Und sie haben uns in einem Moment zusammengeführt Dan saya menunjukkan kedua tangan saya kepada mereka. und ich habe ihnen meine Arme gezeigt. Saya bilang, ini efek bom yang saya dapat dari gereja yang saya tempati untuk berdoa. Ich habe gesagt, das ist der Effekt des Bombenanschlags, als ich gebetet habe. Mereka bahkan menangis dan meminta maaf. Sie haben geweint und um Vergebung gebeten. Ada yang terlihat seperti biasa-biasa saja. Aber es gab auch einige, die scheint es überhaupt nicht berührt zu haben. Seperti mereka merasa bahwa mereka tidak bersalah. Als hätten sie gedacht, sie hätten gar keine Schuld. Dan saya bilang sebelum mereka meminta maaf kepada saya, Und bevor sie um Vergebung gebeten haben, saya sudah lebih dulu memaafkan mereka. habe ich ihnen gesagt, dass ich ihnen schon vergeben habe. Karena saya merasa bahwa kalau saya tidak mengampuni mereka, Denn ich dachte, wenn ich ihnen nicht vergebe, seperti hidup saya sia-sia. dann wäre mein Leben umsonst. Awalnya saya juga melawan mereka. Saya bilang mereka jahat. Anfangs habe ich auch gedacht, das sind böse Menschen. Saya dan para jemaat saya kan tidak bersalah. Ich habe mir gedacht, ich und meine Gemeinde, wir haben doch gar keine Schuld. Tetapi saya lebih memaknai apa gunanya berdoa Bapa kami. Aber ich habe an das Vaterunser gedacht. Kalau kita tidak mampu mengampuni orang. Wenn ich ihnen nicht vergeben kann. Dan saya bilang kepada mereka, saya mengampuni mereka dan memaafkan mereka dengan tulus hati. So kann mir Gott auch nicht vergeben. Und ich dachte, ich vergebe ihnen mit reinem Herzen. Dan pada akhirnya mereka juga merasa sangat terharu. Und sie waren auch sehr berührt, Bahwa saya betul-betul memaafkan mereka. dass ich ihnen vergeben habe. Walaupun kecacatan yang saya alami mungkin bisa sampai seumur hidup. Obwohl die Auswirkungen sich wahrscheinlich durch mein ganzes Leben ziehen werden. Saya mengutip Ibrani 11 ayat 1. Und ich möchte Hebräer 11, Vers 1 zitieren. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Der Glaube ist der tragende Grund für das, was man hofft. Im Vertrauen zeigt sich jetzt schon, was man noch nicht sieht. Karena tanpa iman kita bukan apa-apa. Denn ohne den Glauben wären wir nichts. Saya juga ingin berpesan bahwa untuk semua yang hadir pada kesempatan ini, Und ich möchte auch euch allen etwas mitgeben. jangan pernah ragu Tuhan. Zweifelt niemals an Gott, Walaupun kita berada di tengah badai. auch wenn wir mitten im Sturm stehen. Karena Tuhan bekerja luar biasa untuk kita. Denn Gott arbeitet sehr außergewöhnlich in unserem Leben. Bahkan dalam keraguan kita, Selbst in unseren Zweifeln Tuhan menyediakan sesuatu yang luar biasa. bereitet er schon Unglaubliches für uns vor. Ayat yang saya selalu pegang juga sampai saat ini, Lukas 1 ayat 37. Und ein anderer Vers, an dem ich oft festhalte, ist Lukas 1, Vers 37. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Für Gott ist nichts unmöglich. Kita boleh bilang bahwa ini mustahil, Wir können vielleicht sagen, das ist unmöglich. tetapi Tuhan bilang tidak ada yang mustahil bagiku. Aber Gott sagt, für mich ist nichts unmöglich. Dan saya berdiri saat ini Und ich stehe heute hier, bukan karena kekuatan saya yang hebat, nicht weil ich so stark bin, tetapi kekuatan Tuhan yang bekerja luar biasa dalam hidup saya. sondern weil Gottes Stärke in meinem Leben wirkt. Dan semua orang yang telah mendoakan saya. Und weil alle Menschen schon für mich gebetet haben. Pesan saya pada kesempatan ini, Und ich möchte euch auch sagen, kasih dan pengampunan. liebt einander und vergebt einander. Kita mengampuni orang yang sudah berbuat salah kepada kita. Wir vergeben denen, die uns Schlimmes zugetan haben. Saya juga berterima kasih Ich möchte auch danken. kepada Open Doors yang telah mengundang saya. Ich möchte auch mich bei Open Doors bedanken, weil sie mich eingeladen haben, Saya bisa berdiri di sini untuk menceritakan kesaksian hidup saya kepada banyak orang. dass ich hier stehen darf und mein Zeugnis so vielen Leuten erzählen kann. Ini akan menjadi suatu momen bagi saya
Das ist ein besonderer Moment für mich. Dan semoga kesaksian hidup saya ini dapat menjadi berkat bagi semua yang ada di sini. Und ich hoffe, dass mein Zeugnis ein Segen für euch sein kann. Terima kasih dan Tuhan memberkati. Vielen Dank und Gott segne euch.